الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Mari kita berlebaran, bersuka gembira. Berjabatan tangan sambil bermaaf-maafan. Hilang dendam, habis marah di hari Lebaran. Minal aidin wal faizin, maafkan lahir dan batin. Selamat para pemimpin, rakyat telah pun terjalin. Mak? Mak? Halo, Mak. Iyo. Ina lah jago, Mak. Ni pai sekolah, Mak. Alun lai ka lah apo ka? Jago lah, Mak. Ko talambek lo, oke? Nah, ko lah. Ko pai sekolah. Ko jago urang, ya. Makan dulu, minum. Makan juo lah, terus tu. Apo tu, Mak? Oh, iyo. Tu, pitih ndak bawa tingga di dinas, lek. Lanjut, ndak, ko. Tu, Mak, ndak tingga gajian, lek. Ah, ni kau boleh bayar utang, bayar lah, Mak. Besok bayar, besok. Ah. Hati-hati, yo, Nak. Jadi, Mak, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Elok, elok. Nak kapak tingga. Iyo, iyo, tingga kapak. Iyo. Makasih, Mak. Yo. Ina, lah jago, lah siap, Nak? Alah, Nek. Ah, pai sekolah, pai lah sekolah, Nak. Iyo, Nek. Alah, kan. Ndak ado pitih tingga, Nek, Pak, Nek. Eh, ndak ado doh, Nak. Ndak ado pitih. Cubo, Nak. Alah, Nek, ndak, anak aja. Ah. Cubo yo, Nek. Elok, Mak. Yo, assalamualaikum. Ayo, elok-elok, Nak. Nek. Eh, Mas. Eh, Mak Ipul. Mas, capek jago kini? Tapi ado karajo juo, Mak Ipul, mangko capek jago, Mak Ipul. Dan sinan ka pai jago nang ini, gua. Lagi lah jam bara? Eh, lai lah lambek lah kan? Lai, lai, lai. Wah, karajo di sawah Mak Itam kini. Sawah Mak Itam ini. Eh, telah, pai lah. Siapo, Mas, Sabik? Sabik, Sabik ado di tangah, Mak Ipul. Lai ado di tangah, ah, capek lah. Telah. Pas, pas, pecak lo aja ke? Ah, iyo. Eh, Mak Ipul. Oh, Mak Ipul. Ko iyo lah, dakek jam 12, Mak Ipul lah. Ndak ka sumbayang makan. Jam 12 gitu? Lah jam 12, Mak Ipul lah. Ndak ka sumbayang, Mak Ipul. Iyo, ka sumbayang dulu, bah. Nah. Mintak lai lah, agak 5 minit lai lah. 5 minit lai. Iyo. Awak lah kok pos cek lai lo. Iyo lah, bah. Jangan nak. Kok sudah cek lai lah. Ayo, angek ni lah. Iyo tu lah, Mak Ipul lah. Assalamualaikum. Nek. Nek, Nek, mano Nek tadi? Mungkin pai solat mungkin. Ah, pai terak, pai pulang, pulang lah, ka tangguang jan, pai pulang. Lalu nggak ada ndak? Tangkuas kita lah. Kau sudah ada lah ni. Oh, kau sudah ada lah. Ah, di mek bol. Nek, Nek. Iyo, Mak. Manga, Nek? Di mantan nasi dek bapak kau, ha. Iyo, lah, di mantan, Nek. Nek dari sekolah, balik sekolah, Nak, bialah, Nek, Nek. Indak, Nek, bialah, Nek, Nek. Eh, untuang anak nenek punyo cucu, Nak. Yo, Nak, tolong, Nek. Ah, yo, Nek, lok mah, Nak. Nek. Yo, Nek. Iyo. Be sawah lah, be sawah Mak Itam situ mah. Lai, Nek. Ah, elok-elok mah, Nak. Iyo, Nek. Oh, iyo, elok-elok. Nenek lah masak. Pak. Oh, Pak. Oi, Nak. Ah, tu nak Mek Pul tibo, Mek Pul lah. Oh, iyo, Mak. Eh, buntuang Mek Pul lah. Mana nenek makan? Jadi, neneknyo panek, Pak. Jadi lah pulang, capek pulang sekolah. Istirahat dulu, Pak. Ba capek pulang. Istirahat dulu, dah, Nek. Ba capek pulang. Iyo, gurunyo ado rapek. Jadi, dah, sekolah dulu. Untuang lah Mek Pul lah, anak Mek Pul nak. Iyo, iyo, itu nak semangat nambah karajo deh. Iyo. Kalau nak bangun, tantu mau Mek Pul lah. Yo, bialah awak pulang-pulang dulu, sumbayang. Dapat ari. Dapat ari, Pul. Jadi, elok ya. Jadi, Mek Pul. Eh, Sina. Eh, sia lah kisuruah tu gambar kolak tu. Kolak samak ni. Biaso Ipul Darman lai ado lalu siko, ndak lah ado tibonyo lai. Bacari payah nyo lah. Alhamdulillah, kita kerja dulu. Itu yang buat kerja bisuak, ah. Kan nak masuk sekolah bisuak. Kalau bisa, ini sakti kalau ada yang atur. Oi, kok kam? Eh, iya, Pak. Imbau nak iyo lah. Cuma kan? Udah kerja sawah. Sawah, sawah hitam. Sawah dah. Alah. Bisuak kama, Glen? Ah, tu, Pak. Den rencana ko ka mangamba polak, ka mancari urang. Lai bisa Glen mangamba polak ndak? Alhamdulillah, lai, Pak. Ini sadang cari karajo lo, Pak. Lai pandai amang den bantuak, maso dak pandai Pak den deh. Itulah karajo kami, Pak. Lai ya. Asiang, lai pandai Glen ni. Pak, lah karajo sehari-hari kami, Pak. Anak lado den banyak dalam polak den, nak manyi, nak sabagai. Iko tagambai di Glen ge. Nak sotang digaji Glen juo deh. Lai, Pak, kami tahu ma lado masomak ni, Pak. Bukan ndak aponyo, Pak. Lah, ndak bamulo juo kami ko. Jadi, Pak, Glen bisa Glen karajo bisuak? Lai, Pak. Ah, Glen bisa bisuak den tunjuak polak Glen. Ayo, pai Glen leh. Pai Glen, mandian bangkai Glen, Sek. Bangkai bawang Glen. Yang ma polak, Pak? Anu? Ndak, yang ma polak, Pak? Bapak di ma sini ko? Ko polak den nah. Weh, loi polak, Pak, eh. Den kecek potang ko nak, Glen. Lado nak ka mani sampai tagambak, Glen. Jadi, Pak. Sampai tagambak, Glen, ciliak ko lah. Jadi, Pak. Jadi, Pak. Coba aku joget kini lai. Ini apa, Mas? Jadi, nak, ah, tak sini ada, nak. Ayo je nan kawai pandai-pandai, Glen, deh. Jadi, Pak. Bialah, ya. Daripado ndak ado karajo. Ayo lah, jam galo, Pak. Iyo. Ini jam galo, pado ndak ado karajo, Pak. Atau, Pak, kamu mulai karajo lai? Iyo, Pak. Malah sini je lah, Pak. Ah, den tinggal dulu deh. Jadi, Pak. Jadi, Pak. Pasan aja sampai lupo, Glen, deh. Jadi, Pak. Ah, ada pulang dulu. Iyo, Pak. Elok, Pak. Karajo banyak, Glen. Iyo, Pak. Oke, den kok lai dogi lo, nan ko banyak nasi nak lo tabaok dek Mek Pul. Samo je, Man. Antah dibaok lah anak nasi tadi ko. Eh, bagi nak lah duo dia. Ndak, buat kakok nak beko jopik minum rumah lo. Jadi nak baju. Ah, kakok ni lu nak. Boleh nak. Ah, malah. Loh, ini polak, eh, Man. Iyo, Mek Pul, lui polak, Mek Pul. Eh, tapi hati-hati tadi. Kulik maninyo dia. Ah, jadi Mek Pul awak dek lah biaso lo, ko tu biar awak letak kulik mani ndak, eh. Urang dek lain setiap, eh. Iyo, iyo, kulik dia lain lo. Mano itu urang kayo sudah, Mek Pul? Kebanyakan itu, Man. Kebanyakan. Kulik dek ya, hati-hati. Jadi, Mek Pul, ko lah hati-hati nah, Mek Pul lah. Pokok buat ati bos sonang. Iyo. Bisa dibaok cari karajo kan? Iyo. Tapi, ah, mingkoan ado gear ya, Mek Pul. Wajar. Nah, ikhlas je awak tu. Ikhlas je awak tu. Indak, daripado ndak ado masuak dah awaknyo. Coliak kono yo, Man. Jadi, Mek Pul, ko. Tu be muncuang, ah, si Bang Randi tadi. Iyo, kak buek se nak, Mek Pul. Ni. Eh, ko basaru. Mek Pul, Mek Pul, Mek Pul. Ni, iyo tagambak dek awak, Mek Pul. Basaru, Mek Pul. Deh. Yo, ndek, ndak. Elok-elok tadi tu, Kang. Ndak nampak dek tadi. Dek, anu, somak je ko samo tenggi, Mak Ipul lah. Baa siko, Mak Ipul. Baru dapek aka dan boleh ko. Ndak bitu deh. Suruah ni, suruah. Suruah, ah. Suruah. Pak, kakak ni karajo lu deh. Deh, Mak Ipul. Bila tes tu. Lah banyak sudah anu urang gak. Dari tadi leh. Lah banyak sudah anu urang, ya. Berhasil leh, berhasil biasa. Pul. Pul. Man. Eh, kama lah anu urang, eh, suruah kojo kama main-main ni. Pangku sabik dah siko tingga ado. Paniang ni caliak urang dek ni, eh. Ko anak kulik mani tu, baa digambai dek urang, nak nyimak den kecek pak den tu. Pul! Pul! Man! Yo. Nga di situ? Yo, Pak. Nyak kan? Yo, Pak. Capek kalian, Nyak? Sabar dulu, Pak. Ayo, nyo gak ada yang ekor. Pulang. Sudah pinggang ekor lah. Woi, capek, Nyak. Mang, Lian. Istirahat lah, Pak. Minum. Istirahat di ma, Lian, istirahat? Itu dah ngomong bawah tu. Minum, Pak. Minum. Minum nyo, Lian. Den ni lah minum dari pagi, dek kodok den lah sudah, lah baik den ngangak keluar. Dak, biaso jam 1.30 kami ko di sawah urang, ladang urang istirahat, Pak. Minum, Pak. 1.30, 1.30, nyang. Macam obat kami nak, Pak, ko. Dah jam 2 istirahat, Pak. Dak gitu, deh. Ada apa? Koe. Ko balik den gambai tu. Saya den keceng, kalian dak. Nak kulik mani tu sampai koneng den. Den gambai ko ya. Dah nampak tu, Pak. Ko sa koneng ke? Jujur kalian. Iyo dek awak, Pak. Ah, iyo ndak manyimang, yang. Tadi gigian gang potang den kulik mani tu sampai tagambar den. Ang gambai jo, dang. Iyo, ndak nampak dek awak, Pak. Soboknyo samo tinggi jo somak dek, Pak. Ndak nampak nyang ko, tang sobik ko somak nyo tiang ke. Nak kulik mani mah lah buli ko, Mang. Bukan sobik jo somak yang ndak nampak. Ayo ngecek yang leh. Sini nak itu deh. Pak, itu lah. Pulang lah kalian. Pulang lah kalian. Jangan ngecek leh. Pulang lah. Pulang lah. Kalian temui deh, kau pulang deh. Kemarin. Pulang lah, kau, eh. Kau bangku lah. Pulang lah. Ampun, jelek kalian ni. Gimana, Dek? Ya, deh, beko telepon-telepon aja deh. Nanti kalau saya ndak, udah. Oke. Ya. Hati lu, Bang. Ayo. Udah lah ya. Ya. Ih. Iya, Kak. Mambek yo, kok mah? Iyo, urang nyapu, Kak. Iyo, urang nyapu, urang nyapu. Agak lah saketek sapu tu. Iyo, Kak, lewat minta permisi dah. Minta permisi. Dek baju kau, Kak, kau urang miskin. Tak cocok samo aden, dok. Astagfirullah, Diak. Nga, Diak? Pajo ko dah, caliak, Kak, caliak, ah. Wah. Sia ni yo samo urang ka iko ko. Eh, dongan dah lu, eh. Adiak baru pacak. Rusuah bana. Adiak baru pacak sudah ko lah modeko gaya adiak. Iko, eh, awak di dunia ko samo sudah rato. Dak ado hubungannyo, dah. Kayo bantuak mambek. Samo. Dak mambek ko kan elok jalannyo apo nyo. Sudah, sudah belainyo. Ndak belainyo, udah, udah manasihati adiak. Dok, kalau model tadi, caro adiak tu ndak cukuik dah model tu dah. Bongi dah tu ka adiak ni. Caliak lah tampang ko. Ndak elok model tu dah, Diak. Ndak udah ngecek jalan deh. Sampai ka ujuang sen lo. Hah? Sudah. Adiak dikecek urang bongi sudah. Di baa adiak tu, Diak? Hah? Iyo, dia sudah mau sesuatu pasal tadi ya. Sama dia. Nah, rumah, rumah. Ke bisa rumah sini. Ke mana ni? Kalau sambil bang pulang ni. Itu deh. Bang nak, gitu. Maaf, kata cik muda tadi. Nangko dah cik muda tu sangko elok ki, wo. Cikarak perangai. Eh, sudah ya karajo kironyo. Iyo, om tak karajo tu, Pak Randy. Sudah lalu. Oh. Pak Randy. Bukan Pak Randy. Pak Randy. Ah, mamembok. Ian. Ah? Oh, minta upah karajo tadi, Pak Randy. Upah karajo, upah karajo, nang lek mani dah gambai. Karajo minta upah lah minta. Tu namo awak manusiawi tu ado khilaf, ndak sangajo, Pak Randy. Sawi nang lek. Wah, neko kalian ngaji ni nyo ko. Pandai kalian duo. Oke, Pul. Ko nak suai karajo biaso. Ang manirang gamba. Ah, itulah, potong gaji kalian. Oke, pandai kalian duo. Kami ikut nonton dulu yang 30 sorang, eh, itu. Bak urang tu kena paning, kawan lo daging. Itu lah urang kayo tu nak. Syukurlah, nak kayak gini. Iyo, alhamdulillah. Yo, Mak Ipul. Yo, awak minta maaf dulu tadi, Mak Ipul. Yo. Assalamualaikum. Salam. Nah, oh nah, bara kopi nah? Iyo, Pak. Oke, Pak. Kasih. Makan dulu, Pak. Beko lah. Lah salat? Alah, Pak. Alah. Katu badan apak tadi, Pak. Ayo, angek lah. Kopi, Pak. Apak lah dapek piti tadi, karajo di ladang Randi. Indak murah, 60 dapeknyo. Bara situ, Pak, biaso 80. Iyo, biaso iyo 80, tapi ado musibah tadi. Iyo lah, Pak, mungkin dari situ rasaki awak ni. Ini ko untuak balanjo sakolah bisuak. Nah, agiah nenek lah 10 yo. Kalian dapat 30. Makasih. Makasih yo. Panggil lah nenek dulu. Pak. Mak. Iyo. Baa karajo apak tadi? Alhamdulillah lah, Mak, tapi ado musibah sakali tadi. Apo musibah apo tu? Kulik manih Pak Randi tu konai tadi sabik. Konai sabik tadi. Jadi Randi yang namo bos tu? Iyo, Pak Randi tu. Oh. Lah jadi muncuang dek Mak tu, agak umi tu sia kan. Eh. Iyo. Eh, bilo diak caliak nah, awak namo Randi, nah Randi ka Mak tek. Ah, bisa lah awak caliak ka Mak. Baa jadi, Pak? Yo, upah nyo 60 jadi dagiangnyo dipotongnyo kan. Sabar, Mak. Ado sabananyo, Mak. Amak 20. Di kalian 30 ko ado piti si Arman ka Mak tadi. Iyo, Mak. Eh, anu tu, ado takana dek Mak, ciek, Mak. Ah, tu, Mak. Anak Ipul kan lah lamo. Surang lah lamo marando, kecek. Iyo, Mak. Lai takana anak mananti Mak tu, Mak. Lai takana, Mak. Tapi awak ingin ko Pina ko sekolah dulu. Yo, kalau dek Pina ndak baa doh, Pak, asalkan Apak lai bahagia. Iyo. Apak bahagia kalau Pina tamat sekolah. Kalau urusan bini tu, beko lah, iyo, tu urusan Bapak tu. Yo, Mak lah, apo lo pandang urang, mantang-mantang awak bansaik. Iyo, Mak. Ah, iyo. Yo, Mak nak manjalani anak pulo ka urang seksa nan katuju, tunjuak lah nak Mak jalani ka situ. Iyo, Mak, awak paham tu. Tapi kalau urang bansaik ko emang sering dihino, Mak. Iyolah, dihino. Baa ni, Mak, nanti nah, akhir-akhir, ado hikmah, ado hikmah, ado, nak sabar. Yo, pokoknyo tugas Apak untuak manghidupi urang tuo ciek tu, anak ciek, Mak. Pokok Pina lah rajin sekolah, yo. Kan ndak baa lai kok mancari amak tiri, namo Pina kan ndak baa lai. Ah, dek Pina ndak baa dek tu. Ah, lah nyukur inyo tu. Iyo, Mak, tugas tu, tugas tu untuak anak je, Mak. Eh, beko rasaki tu ado. Kalau lah ado lo rasaki tu ko, yo ado. Picayolah ka situ. Picayo ka dapannyo lah, Mak. Pokok tugas apak jo anak tuntas dulu. Tamat sekolah tinggi. Makan lah, Mak. Ah, yo, lah litak, Nak. Ah, ndak baa makan. Makan, yo. Yo lah, tak solita, Pak. Yalah, ndak baa lah. Bialah nasi dak, Pak. Tak, Pak. Biang ambiak di, apo, di dapua tu, ah, biang dak, Pak, tu. Apo, Nak? Hah? Apo? Hah? Manga? Diejek-ejek urang? Iyo. Sabar, Wak. Iyo, urang bantai. Jadi dakek urang nan apo-apo tu. Jangan onge-onge tu. Yalah, cari lo kawan dek awak nan sanasib jo awak. Itu ajo nyo. Tu di pangana tadi. Ado nan sakik ndak? Ndak. Ayo, sabar, sabar. Sabar yo, Nak, sabar. Tioso jan awak, Nak. Wak iyo, bansaik kau untuang ajo yo, Nak. Bagian awak. Udah, udah. Anak. Dah, sabarlah, Nak. Sabarlah, Nak. Kau jangan berhenti sekolah dek itu. Pak kamu berjuang. Sekolah lah. Sabar, sabar. Istirahat, Nak. Jan masuak-masuak ati kecek urang. Biasolah urang baitu. Awak tetap sekolah, jan ndak pai pulo bisuak. Alah, lah, lo awak istirahat. Ko pagi, apo lo kan? Talambek lo pai sekolah ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuklah. Ko rumah Vina, Pak? Iyo, Nak. Ado Vina, Pak? Ini sadang lalok. Laloknyo, Pak? Iyo. Mancari Vina? Iyo, Pak. Paralu dinyo? Iyo, Pak. Masuklah dulu. Masuklah. Manga Abang siko, Bang? Tapi namonyo apak Vina. Ih, mama jijik, Bang. Ndak buliah macam itu, itu ado apaknyo. Masuk, masuk, masuklah. Ndak sopan tu. Masuk. Apak paralu jo apak, sabanta, sabanta nyo. Sabanta nyo. Jan itu. Alah, masuk, masuklah. Ndak sopan iko. Ah, masuk dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sia nyo Vina, Nak? Kawannyo, Pak. Kawannyo. Iyo, Pak. Ado paralu apo dengan Vina? Maksud kami kamari ingin minta maaf dulu, Pak. Ko, tapi nak, tapi mau lu. Cepatlah. Jangan minjam-minjam je. Ka pai ka ma? Hah? Ndak ado, Pak. Anu, Vina lah, Pak. Lai lalok. Ndak bisa juo kan, Pak? Bisa, bisa. Oh, nah. Yo, Pak. Nah, kawan nah tibo nyo. Iyo, Bang. Yo, nah. Ado apo sih, Pak? Tujuan kami kamari namo. Tunggu dulu, minum dulu. Ndak usah lah, ndak usah lah. Ambil air putih tu. Itu ndak suko, Bang. Ambil air putih aja lah. Ini jauh-jauh datang kamari. Jadi ni ko, Pak. Apo tu? Jadi, yo kesalahan cewek awak tu, Pak. Kesalahan maksudnyo? Awak tadi mangecek jo dulu. Mangecek nyo. Jadi, awak tadi, Pak, pulang dari bacewek jo Inur ko nak. Yo. Tu Inur ko dihino-hino nak Pak deh. Jadi maksud datang kami kamari ko ingin minta maaf kan Apak, Apak tu. Iyo, minum, minum lah tu. Berarti syukur sajo lah. Minum, yo. Minum lah. Minum. Nah, minum, Pak. Minum, minum, Dek. Jadi, mukasuik kami kamari namo, Pak, ingin minta maaf ka Apak. Minta maaf. Di cewek awak ko yo agak kurang perhati lah ka anak Apak tu lah. Lah mambuek ibo anak Apak lah. Lah. Ndak baa tu, mungkin tu anak-anak mudo kini ndak masalah tu. Mungkin serahkan ke anak Apak dulu ya, keputusannyo. Iyo, mungkin iko dek, anu tu dek, iyo kurang dapek aja dek awak, Pak. Kalau dek awak manusia ko samo dek awak sadonyo, Pak. Nyo baa tadi tu? Baa anak awak, cucu ambo tadi? Nyo niko, Mak. Nyo pacar awak ko, nyo turun di Honda nak, tu nyo pai ka rumahnyo, balakang tu nak. Ha. Tu si Vina ko sadang manyapu laman. Jadi pacar awak ko kurang apo tu, anu tu, agak posesif. Ha. Dihino lah Vina ko tu. Jadi manangih anak awak tadi dek, anak ambo tadi dek. Iyo, agak manangih. Cucu ambo. Ha. Jadi, maksud iyo, ndak buliah bantuak itu. Ndak buliah. Iko pacar. Iyo, tak. Pacar waang ko. Iyo. Ado namo adiak? Ndak lah, kan awak ndak salah. Salah apo adiak kan? Tapi adiak nino nyo tadi. Minta maaf lah adiak lah. Ndak. Udah keceknyo ka adiak. Ha. Di dunia ko anu awak bangga-banggaan lah beda adiak. Adiak yo bapunyo. Tapi udah labiah punyo namo, udah rato dek udah urang sadonyo. Ndak ado udah ino-ino urang tu. Di dunia ko anu dah awak ni, awak ka mati je ni. Jadi tu minta maaf lah ka diak nyo. Bayang dah diak, sempat adiak jadi posisinyo, baa nyo ati adiak tu. Adiak dinino, dinino adiak dinyo, sampai manangih adiak tu. Dalam posisi tu, dek, baa nyo ati adiak tu. Jan dioniang jo. Udah mangecek dioniang jo. Jadi tu minta maaf lah adiak nyo. Iyolah, Vina. Kakak minta maaf tadi alah mahino-hino Vina. Mari maafkan, Mak. Iyo, kena maafkan, ya. Iyo, kena. Elok-elok, yo, yo. Kawan lah kalian, dek. Lamo baru. Iyo. Ah, lebih dek kalian. Elok jo. Pokoknyo saling menghargai kondisi urang baa. Walaupun miskin urang tu, walaupun baa urang tu, awak samo-samo dirogoi. Urang miskin tu ado punyo diri, harga diri lo. Piti nan ndak ado dek, tapi harga dirinyo ado. Oke, dah. Pesan apak, nasihati pasangannyo, jago elok akhlaknyo. Pokoknyo, buek lebih baik lagi. Insya Allah. Ya? Iyo, Pak. Yo, alhamdulillah, Pak, lah ditarimo cewek awak, Pak. Yo. Yo. Terima kasih, Nek. Iyo, sama-sama. Ko dari kami, kami dek, yo, dek raso masalah kami, ko ado rasaki saketek, Pak. Dari titipan dari Tuhan, di Apak tu. Ado rasaki labiah kami tadi. Tolong ditarimo, Pak. Itu ajo lah, jan ambiak lah. Indak, iko lah. Mencukupi, mencukupi ni. Indak itu, Pak. Ndak usah lah, ndak usah lah. Ka sekolah. Indak, yo untuk tempatkan sekolah Vina, Pak. Untuk permintaan maaf kami tarimo, Pak. Yo, Pak. Tolong tarimo, Pak. Pak, Mak. Ndak usah lah, Nak. Biarlah, Nak. Ndak, Mak. Ndak, Mak. Tolong tarimo, Mak. Untuk perlengkapan Vina, Mak. Lagi untuk permintaan maaf kami, Mak. Ya, terima kasih banyak-banyak, Nak. Ya, terima kasih, ya. Ya, samo makasih, Pak. Lah ditarimo. Sehat-sehat. Ya, dah pulang lah. Terima kasih, Vina. Makasih, Mak. Iyo. Nyo itu lah, Pak. Mak, nyo ado perlu dulu saketek lai. Iyo. Tu. Itu kami duluan, Mak. Iyo, iyo. Makasih, Mak. Ya, dah pulang dah. Ya. Elok ya, Nak. Iyo, Mak. Assalamualaikum.